Horerai. Ate gini. Ate Buena akiri. Buena akiri. Buena akiri jikalele. Ikiri. Nekela ina wa negere. Niende naya. Wewe nao. Niende naya. Naya. Tingana ina mwana wewe na inyi. Eki. Mwana wewe nani wa Ngai tingana ina. Ile tiguo. Ndio molega. Ana memo shito at live TV ne. Ciothe kuone maramuona. Meke yoguo niguo mamenya kuria muri. Na ina TV ori ina kuria mwambe muone. Meke yoguo guoko iguru guoko iguru. Guoko iguru we nyina anga guoko iguru nyina ngora we guoko iguru kairo guoko iguru. We mureketi guoko iguru. Konyo. Haya, ndonthua. Haya kibunda ni uria ni kibunda. Nigura tata na kibunda. Yes, uria. Yes. Ushobari kaneti tagwa mahuri. Uyu mahuri ni yocio. Ucio we mwena uyu mbere yake ni kigondu. Uka kigondu. Ucio ni kigondu. Wewe naka we mwena uyu ura we na gakofia ne megutha. Uyu ne megutha ura. Uthire mundu itoe goko kiharo giki giothe. Uthire mundu utagwo kungethia Wilson kungethia tareka tuone kana mundu ucio ni Wilson kungethia murika mundu wa kamera Wilson kungethia goko igoro nitakuhe ngiri oka kungethia ukaheo kiheo ona kungethia ri ukakuonia twena kiheo gia kungethia ukaoneo kiheo gia kue kungethia ri neka mutware Baraka Smiles ekirwo magego thiuruka kungethia kungethia ni murata wakwa tautawera na akawa gucina makara 1943 utanathie poster oka itanathie poster kungethia weko kungethia gotio ndogathi na mbere tutambete kwaria na kungethia oka yes murata wakwa atwire sasa asoka githie Susan now I had that spiritual na circumstances kungethia eko yo kahora kungethia kungethia aya Baraka Smiles negiana mundu umwe mugamirire mwa Baraka Smiles kungethia no moke kirwo magego neguo Baraka Smiles mtu mmoja tafadhali haraka mtu mmoja wa Baraka Smiles kuja haraka na harakisha tafadhali nioneka aya abonge aya rugama hapo horera kama yongethetie neke ciana ciambe ciehere we mtu mmoja wa Baraka Smiles kuja haraka eko mundu ucio aya ni moke mamuhe magego na mamuikire neguo maisha make meke atia ni akangethagie na ki na magego mundu ucio atione mundu tondu mwendaga magego Baraka Smiles Baraka Smiles mko wapi Baraka Smiles mko wapi Baraka Smiles wako wapi na waona ndamona handu uo mokite ugo wako wapi ndio hawa kai wagerera aya ukahaha kuja ukaiha rugama iha inyueri amutikambe kwaria rugama iha tucoke thutha wao kana guku kajini yathi hau mbere inyueri mafuate ndakuria kiurio gacokia ni witikirite guteithia kungethia waria githungu ni witikirite do you think munengera microphone hivi haya do you think you can help kungethia ni atia ukikiuga atia you can help yes you can haya soka thutha we nawe hariria haya soka thutha do you think ona ndangigiteithika coka na magego maku urakete kio ndakuria orere sawa haya do you think ndigwa githungu timono haya keke kwena gikuyu we ni wetagwo kungethia andu ana magukenetie muno ni magukenetie muno na marore wega mahe smile itagathira asante sana ukana uko kungethia soka harika jini madam
mwere akore Baraka Smiles. Sindi tiguo. Yes, wako pale. Ni mko guteithia kungethia. Utasaidia kungethia? Yes, we can. Na mureciria mugwika atia niguo ateithike. Kungethia ikara wambite. Yes, how. Abarege. Hera ni undu wa ciana, hera ni undu wa ciana. Moko muteithia atia? Anaweza kuja Baraka Smiles. Kwanza akuje tupime meno. Lazima tufuate hiyo process, akuje kwanza examine, tupime meno. After tumepima ziende zitengenezwe, akuje tumuweke. Yes. Kogo mutige guthukira mang'ombe o rimwe. Magego matiikiragwo no nginya mabe mathimwo. No nginya mabe mathimwa, mathie mathondekwa, nigetha ukitumwikire. Ni kuri tugago twa mbao tungitia kwa Modern Furniture Pacific. Ni kuri tugago twa mbao. Asa tukitia mbao. Kogo ne wikirwo magego hasa. Magego hasa. Newetekira ne moko teithia kungethia. Ni organize na Dr. Ruth. Yes. Okay, tumuthondeke na I'm sure tutamfanyia for free. Haya, for free. Wapi kelele Baraka Smiles? Haya, kwa iguru. Kwa mwana juu. Mimi witawate. Mimi wa elimu na hapa ya kwamba nitahakikisha kungethia hata ngethia ovyo. Anakuja saa hii ndio tumsaidie akuja hospitali kesho apimwe mangethia ndio aweze kupata kamutu. Ewe Mungu nisaidie. Thie na kungethia rimucire, thie na kungethia kengethia. Thie yandikithie na enda pale haraka kungethia. Jeffasi. DJ George. Nani kule? Bas. Jeffasi ari ya tore mundu gwitwo Karago niguo. Sindio? Rukarago ka wewe na bia unjikirie kini gucokeria. Twende kazi, wapi kelele ya Jeffasi? Nipe mkono kidogo.